Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũnĩ 16 mwai nĩ wa 7 mwaka wa 2026. Nĩ na wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩ na ũkethya na na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. The minutes indicate that a resolution was passed to remove the Deputy Senate Minority Whip, Senator Edwin Sifuna, CBS. Seneta Sifuna kũvetangwa mwanyanĩ wa mũnini wa mũkũni wa mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala anini mbungenĩ ya Senate. Munyeki Primary School has been attacked. Huruma Primary School has been attacked. AC Primary School, the biggest polling station, has been attacked. Gachagua kũweta silikalĩ ta yĩ na mũvango wa kũvalany'a ũsakũani wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou. Counties should also chip in, and that is why we need to come up with that policy from the Ministry of Housing so that we can all support each other and work together. Ngavana Wavinya Ndeti kũthingĩlĩĩla vata wa silikalĩ kũkwatana na makundi mwene nthĩ atetheke. Kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩũnywa na ĩvinda ĩngĩ ũkethĩa kwa mwei no ũkitye kĩla kĩw'ũ kĩla 40% ya kĩw'ũ kĩla kĩkũnĩtwe kuma Kyambere kwa ngalama nene nĩkĩkwaa. Na kambuni wa Kimwasco kumya ũkany'o wa ala meũng'ea kĩw'ũ kana nĩmekwosewa ĩtambya ya mĩao. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩlikĩlĩtwe nĩ silikalĩ? Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩlikĩlĩtwe nĩ silikalĩ? Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nambanĩ 23915 ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya YouTube nĩtwĩtha twĩosa maũsũngĩo menyu. Na ĩndĩ tĩambĩlĩlya vilingi, Seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna nĩwavetangwa mwanyanĩ wa mũnini wa mũkũni wa mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala anini mbungenĩ ya Senate. Nthĩnĩ wa ũneeni wa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ wa spika wa Senate Amason Kingi, Sifuna nĩwatangaswa kũvetwa na mwanya wake kwoswa nĩ seneta wa Migori Eddy Oketch. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa mwolooto kumw'a nĩ ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Senate Stewart Madzayo. Ũndũ wĩ o vo, maseneta na ngwatanĩo, kana maseneta ma ngwatanĩo ya Azimio matongoew'e nĩ Seneta Godfrey Osotsi nĩmaleana na ĩtambya yĩĩ. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. From the correspondence, the minutes indicate that a resolution was passed to remove the Deputy Senate Minority Whip, Senator Edwin Sifuna, CBS MP, in accordance with Standing Order 23(4). Seneta wa kaunti ya Ilovi, Edwin Sifuna, nĩwang'uthũlwa kuma mwanyanĩ wake wa mũnini wa mũkũni wa mũtalisa kwa ngalĩko ya ala anini mbungenĩ ĩsu, na vala seneta wa Migori, Eddy Oketch, woosa mwanya ũsu. Nthĩnĩ wa livoti ĩla yasomwa mbungenĩ ĩno nĩ Spika Amason Kingi, maseneta kuma kyamanĩ kya ODM nĩmatwaisye kĩkalo kĩ mwanya, na vala matwie kũvetanga Sifuna kuma mwanyanĩ ũũ, maimũtũla mũtĩ kwa kũema kũsukumĩsya anjenda yoo. Order 23(7). Standing Order 23(7) provides as follows. The Speaker, upon receipt of the decision under paragraph 6, shall verify the correspondence received and deliver a communication to the Senate within three sitting days. In this regard, I have verified the correspondence received and hereby communicate that the minority party has effected a change in the office of the Deputy Senate Minority Whip. The new office holder with immediate effect is Senator Eddy Gicheru Oketch, MP. I thank you. Amwe ma maseneta ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa ODM kwa kwĩtĩkĩla kũlikĩlĩĩlwa nĩ silikalĩ nene na kũvĩndũa ũtongoi mbungenĩ ĩno mateũkũnĩa maseneta onthe ma ũlei. We are not insisting on Sifuna remaining as a whip, But we are concerned that a House of Parliament can be micromanaged by State House, that President William Ruto can convene members of a party to State House together with their leader and direct them what to do in terms of removing Sifuna from his position. This is a precedent that is not right for this country. What was done yesterday is wrong and unacceptable. Sifuna has been removed unlawfully, and this gives Sifuna even mileage to continue leading in Linda Mwananchi. And Sifuna, I want to encourage you and tell you, even being removed in that position gives you better opportunity to continue fighting for the citizens of this country. Atongoi aa nĩmaweta kana kyama kya ODM nĩkyevetangie ngwatanĩonĩ ya Azimio na kyaĩlĩte kwĩkũna ũtee nthĩnĩ wa ũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩsu, na vala mamũkathĩa Sifuna kwa kũũngama na mwene nthĩ. Actually, when ODM left and joined broad-based and has given notice to leave Azimio, then they should cross over the aisle and go to the other side and allow the remaining political parties and the remaining ODM members to form minority in the House. So I want to say that the serving whip, Honorable Ole Kina, is serving illegally. The serving leader of majority who presided this, Honorable Madzayo, is serving illegally. If the law was to be followed, they should cross to the other side, and the minority, remaining minority, forms, you know, the minority in the House. Sifuna is just an accident of history, but he's a factor now. Our leaders respect him. Kalonzo Musyoka respects him. If you talk about Matiang'i, they respect him. Wamunyoro respect him. We are the team. And we will fight to the last minute. We will use legal means to make sure that Ruto is not re-elected again. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Kania na maũvoo asu nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwaweta silikalĩ ta yĩ na mũvango wa kũvalaany'a ũsakũani wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou, ũla watwaĩwe ũmũnthĩ kũya kauntinĩ ya Nyandarua. Gachagua aineena mawĩkalonĩ ma Wamunyoro, Nyeri, aweta kana ve mbũlĩli ila waikonia kũtũmwa nĩ silikalĩ ya katĩ kũlikĩlĩĩla ũsakũani na kũtelemya ene nthĩ, ateo atũngĩa mũvea ene nthĩ kwa kwĩkala ngũnũ na kũsiĩĩa ala Gachagua ũkũweta ta mekw'ĩte mathangũ ma kura me mamake. O ta ũu nĩwakany'a amwe ma atongoi silikalĩnĩ ala ũkũweta ta meũtũmĩka kũtolonga mũuo wa Kenya, ayongeleela kwasya kana ene nthĩ nĩmatonya kwasya mũĩkĩĩo woo kwĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Kwĩanana na Rigathi Gachagua, nĩ kana ve imwe sya mbũlĩli na ila syĩtusaa maovisa ma volisi syĩkwenda ũlikĩla ũsakũani ũyũ, na syendee na ĩkĩa kĩthito kũlikĩla na kũtolonga mũuo wa ene nthĩ kenda kũmantha ĩvuso ya kũvĩngĩĩsa ũsakũani. Ayumanĩte mbee na kũweta kana mwene nthĩ nĩwe ena mũamũlo kana ũtw'ĩo wa mũthya kũkonya ũsakũani ũyũ wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou. In Ol Kalou, where President William Ruto has ordered a massacre on the Kikuyu people in Ol Kalou in a futile attempt to force them to elect a UDA candidate. When the IG announced that he would deploy 2,000 police officers in Ol Kalou, I wrote to him and I told him I had information that there were sinister motives. I did inform the IG that he has lost the control of the National Police Service, and that deployment has been done by Kipchumba Murkomen, Raymond Omollo, under the instructions of President William Ruto. I did inform the IG, Douglas Kanja, that rogue police officers operating under members of parliament had been dispatched to Ol Kalou to cause mayhem. Nĩ kumana na kĩĩ vala woneka imatũngĩa mũvea ene nthĩ ala malikĩla na kũĩkĩĩthya kana ũsakũani ũyũ nĩ wa umĩlu na kũendeea na ũvĩthũa syĩko ila matekwĩthĩawa na ũĩkĩĩku nasyo kũkonya ũsakũani wa ũmũnthĩ. At around 12 noon, the UDA people realized that they have lost the election, where our candidate is leading with almost 95% of the votes that have been cast. And that is when now they decided to execute Plan B, which has been authorized by President William Ruto, to cause chaos and mayhem, attack polling stations, chase away all the agents, beat up the election officials, chase away the observers, and exchange the votes with the marked ballot papers. As we speak, Munyeki Primary School has been attacked, Huruma Primary School has been attacked, AC Primary School, the biggest polling station, has been attacked, Nyakiambi polling station, Ngorika and Mumbi. Luckily, the people of Ol Kalou, the true sons and daughters of the Mau Mau, have repulsed these policemen. O ta ũu nĩwamakany'a atongoi kana ayumbe ala waweta ta meũtũmĩka nĩ silikalĩ kũlikĩla kana kũtolonga mũuo wa nthĩ ĩno ya Kenya. Aiweta kana President William Ruto na nzama nyuvani na vaka IEBC nĩmaendee na ũlikĩla mũuo wa nthĩ ĩno ya Kenya maũndũnĩ makonetye ũteti. You are an embarrassment to our community. How can William Ruto fool you to organize violence against your own people? I have been told now they are regrouping. They are planning to storm all the polling stations. And I'm surprised that Ethekon and IEBC has said nothing, even after polling stations have been attacked by hooded police. They are moving in vehicles in broad daylight with rifles and are wearing masks, and IEBC is quiet because they are part of it. IEBC and William Ruto are part and parcel. And it is now clear that we shall not have a peaceful general election. I think Ol Kalou is a dress rehearsal by William Ruto. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo ala matũvikĩa oyu kũkonĩa ũsakũani ũla watwaĩw'a kũũye Ol Kalou, nĩ kana nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu, ũla watwaĩw'a kũya kauntinĩ ya Nyandarua, mũteti wa kyama kya DCP, Sammy Kamau Ngotho, nĩwe ũtongoetye kwa kĩlungu kya 86 ĩũlũ wa 100, vala kula kuma isese 124 ĩũlũ wa 144 iminĩte kũtalwa. Kumana na kula ila iminĩte ũtalwa kwa oyu nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini wa ũyũmbe kũya Ol Kalou, kauntinĩ ya Nyandarua, mũteti wa kyama kya DCP, Sammy Kamau Ngotho, nĩwe ũtongoetye kwa kĩlungu kya 86 ĩũlũ wa 100, vala kula kuma isese 124 ĩũlũ wa isese 144 ya iminĩte na kũtalwa. Ĩndĩ nĩ maũvoo ala matũvikĩa oyu kumana na ũsakũani ũsu, ũla ũtwaĩĩw'e kũũya ngalĩkonĩ sya Ol Kalou, kauntinĩ ya Nyandarua. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaweta kana ve vata wa silikalĩ sya kaunti kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kĩkundi kya Habitat for Humanity Kenya, kĩla kĩthũkũmanaa na maũndũ ma kwaĩlya mawĩkalo kwa ene nthĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmekala nyũmbanĩ nzeo na mawĩthyũlũlũko maĩlu, na mũno mũno ala maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe. Ngavana aneena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũtanĩa myaka 50 ya kĩkundi kĩu kya Habitat for Humanity Kenya, vala wakĩtũngĩa mũvea iweta ta kĩtethetye mĩsyĩ mingĩ ĩla mĩvinyĩĩe na kwaĩlya mawĩkalo ma ekali aingĩ kauntinĩ ya Masakũ, na mũno mũno isionĩ sya Mwala, Masinga na Mavoko. Karo Mũnywoki ena maũvoo. Governor, Machakos County. Kĩkundi kĩĩ kya Habitat for Humanity Kenya ũmũnthĩ nĩkyatanĩa myaka 50 kuma ĩla kyambĩĩisye kwaĩlĩlya ene nthĩ mawĩkalo na mawĩthyũlũlũko vaa nthĩ ya Kenya, kwĩsĩla kũmakĩa nyũmba nzeo na kwaĩlya ũkwatĩkanu wa kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwaweta kana ve na vata wa silikalĩ sya kaunti kwosa ĩtambya na kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kĩkundi kĩĩ nĩ kana methĩwe na ĩvuso ĩseo ya kũendeea kwaĩlya mĩsyĩ na mawĩthyũlũlũko ma ene nthĩ, na mũno mũno ala mate na ũkwati mwaanu kana maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe. Counties should also chip in, and that is why we need to come up with that policy from the Ministry of Housing, so that we can all support each other and work together. If people come to help you, you should also reach out and do something. It's not the time when people just used to sit and let people do everything for them. No, Habitat for Humanity has come. Let us have a policy where we as a county can also invest with them. to make sure that our people live in better conditions. O kavindanĩ kau, ngavana Wavinya Ndeti nĩwakathĩĩa wĩa wa kĩkundi kĩĩ, aiweta ta kĩtethetye vanene na kũkĩlya mĩsyĩ mingĩ vaa kauntinĩ ya Masaku, na mũno mũno isionĩ sya Mwala, Masinga na Mavoko, na kũmetaana vanene ene nthĩ nĩ kana mekekũmbĩlwe nĩ mbanga ĩvindanĩ yĩla kwĩna mbua kana kĩuutani kĩnene. So I really appreciate what Habitat for Humanity is doing. You see now what they are moving to do in Kajiado. They are doing the manyattas, the modernized manyattas. That is very, you know, it's very impressive. And I feel, you know, with them, with Habitat for Humanity, they understand the people. They don't want to bring the people out of their environment. They keep them in the same environment, but in a better way. O ĩngĩ, Ngavana Ndeti nĩwaasya kana kĩkundi kĩĩ nĩkyendee na kũtetheesya vanene ekali ma Masinga kũkwata kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa na kũmetana na mowau ala metawe nĩ kĩw'ũ kĩthũku, vala yu kĩminĩte kwĩkĩa pipe sya kĩlomita 16 na kwaka nduka sya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. We have also partnered with them also on water. They are doing water projects for me in Masinga, and that has also changed people's lives in Masinga. I've got what they've done for me, water kiosks, which is more than 16 kilometers, which means homes around the 16 kilometers now get free, fresh and clean water, and that has also brought down diseases in Machakos County. Mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Mary Kanini, na ũla ũminĩte kũtetheka na kwakĩwa nyũmba, nĩwakĩtũngĩa mũvea kĩkundi kĩĩ, aiweta ta ũvetanganiwe na mĩisyo mingĩ na kũkwata mũuo wa ngoo, vamwe na kwĩthĩwa na wĩkwatyo mwĩkalĩlenĩ wake o vamwe na syana syake. Siku chache nimeona nyumba, nimeona nyumba sijai kuiona, na hiyo nyumba imejengwa na Habitat. Watu wa Habitat, mumefanya kazi na mumefanya kazi, na Mungu amuinue kiwango hadi vingine. Ndilivoti Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Kambuni wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ ũvongenĩ wa Mwingĩ Kimwasco nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ atandĩthya na ene nthĩ ala methĩĩtwe maitũmĩa kĩw'ũ kya kambuni ũũ kwa nzĩa ya ũng'ei na kana nĩmekwosewa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. Mũũngamĩi wa kambuni ũvongenĩ wa Mwingĩ, Mũtũnga Mwangangi, aineena na Vilingi wa Maũvoo ĩtina wa kwĩkĩa mbĩnĩ mũtandĩthya ũmwe masaanĩ ma ĩyoo wĩoo. Mũnene wa ũthoosya wa kĩw'ũ kya Suva, ũla wĩthĩĩtwe aitũmĩa kĩw'ũ kĩĩ kwa nzĩa ya ũng'ei, nĩwaweta kana maovisaa ma kambuni ũyũ me mũamba na maovisaa ma volisi nĩmeũsyĩmana na ala matwaĩĩsye ũng'ei ũyũ na kũmekĩa mbĩnĩ kũkomana na mĩao. O wĩ o vo, Mwangangi nĩwaweta kana kĩlungu kya mbee wa 40 ĩũlũ wa yĩana kya kĩw'ũ kĩla kyumaa Kĩambere kĩthĩĩtwe kĩitũmĩwa nĩ andũ kwa nzĩa ya ũng'ei, kĩndũ kĩla kĩkwonzya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kya kambuni ũyũ kwĩ ene nthĩ ma Mwingĩ na mawĩthyũlũlũko. Osea Kĩmanzi nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Mũũngamĩi wa kambuni ũũ wa Kimwasco, Mũtũnga Mwangangi, aineena na Vilingi wa Maũvoo nĩwaweta kana mbee wa kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa yĩana kya kĩw'ũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩuma Kĩambere kũka vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kĩthĩĩtwe kĩitũmĩwa nĩ andũ kwa nzĩa ya ũng'ei. Aiweta kana ala methĩĩtwe maikonia na ũng'ei ũũ wa kĩw'ũ nĩ itonga ila syĩ na maviasala kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, na mũno ũthoosya wa kĩw'ũ kya Suva. Na nĩ thĩna wĩthĩĩte mũnene mũno kwa kambuni, na ũkethĩa nũmĩonzetye mũno, ũkethĩa ndĩvikĩĩe kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kwa nzĩa ĩla yaĩlye nũndũ wa kĩw'ũ kĩu kũng'ewa. Na kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩũng'ewa, na ĩvinda ĩngĩ ũkethĩa kwa mwei no ũkitye kĩla kĩw'ũ kĩla 40% ya kĩw'ũ kĩla kĩkũnĩtwe kuma Kĩambere kwa ngalama nene nĩkĩkwaa, kĩmwe kĩketĩkanga mĩvaivonĩ ĩla ngũũ, na kĩngĩ kĩkang'ewa kwa nzĩa sya mũthemba ũsu. Ala maingĩ makũng'aa kĩw'ũ kitũ kana mokĩtũmĩa kwa nzĩa ĩla ĩte mbaĩlu, amwe nĩ itonga kana andũ ma biashara ala me na ũkwati. Na ũkwĩthĩa yu ngalama ĩla ĩngĩ ya kũrani kĩw'ũ kĩu ĩtiĩwe andũ ala ma kawaida. O wĩ o vo, Mũtũnga aiweta kana ũng'ei wa kĩw'ũ wĩthĩĩtwe wonzetye mũno ũthũkũmi wa kambuni ũũ wa Kimwasco, o na kũvikĩĩa ene nthĩ amwe kũkosa kĩw'ũ na kambuni ũũ kũkosa mbesa sya kũĩva imwe sya ngalama sya kambuni. Sya companies nĩkwĩthĩa twĩ na vinya wa kũsyũngamĩa kana costs ila twĩthĩaa ta kũĩva mĩsaala ya athũkũmi maitũ, kũĩva stima, kũĩva repairs kana materials ma repair kũla kĩw'ũ kĩthũku, ũkwĩthĩa tũikwosany'a mbesa ila syaanĩĩe kenda tũnenge andũ kĩw'ũ kwa ũseo kana kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kumana na syĩko ii sya ũng'ei wa kĩw'ũ, kambuni ũũ wa Kĩmwasiko wĩ mwamba na maovisa ma volisi vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩwaendee na nzyĩma ya kũmanza ala meũtũmĩa kĩw'ũ kya kambuni ũũ vathũkanu na mĩao. Mũũngamĩi ũũ aĩkĩĩthya kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mũtandĩthya ũmwe wa kũthoosya kĩw'ũ kya sũva mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kwĩyo, yu aikũlya ene nthĩ kũmatetheesya kĩthitonĩ kĩĩ. Na operation ĩĩ nĩyĩendee, na nĩtũkwata andũ monthe, tũkwatĩte andũ ona kũndũ kũngĩ along the pipeline, nzĩanĩ ya area sya Kiulungwa, Yambiũ, Waita, mbika Kamuongo, na nĩtũũmakwata vyũ, mbika tũkahakikishe kana kĩw'ũ nĩkĩũkwatĩkana kwa nzĩa ĩla yaĩle na kyavikĩe wananchi monthe. Customers maitũ kana ene nthĩ ma area ya Mwingĩ, mwathi ũkitya mũndũ ekĩte illegal connections kana ũkwata nzĩa kĩw'ũ kwa nzĩa ĩla ĩte yaw'o, ona ethĩwa ekĩkwatĩla kũvĩtĩla athũkũminĩ maitũ kana maovisa angĩ ma silikalĩ, mũthi mwakũne livoti kenda wĩthĩe nĩtwaaĩlya kĩw'ũ vaa. Na kambuni ĩĩ nĩyeethĩa strong ĩnenge andũ kĩw'ũ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa kambuninĩ wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Kĩmwasiko, mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti isu nĩyo kũtũtũnga nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na nambanĩ ya 23915 na ngalĩkonĩ sya Facebook twĩosa maũsũngĩo. Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩlikĩlĩtwe nĩ silikalĩ? Nũkwĩtĩkĩlana na mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩlikĩlĩtwe nĩ silikalĩ? Twambĩĩa ngalĩkonĩ sya 23915, ve mũndũ ũkwĩtwa John Savali Matheo, aumĩte kũya ngalĩkonĩ sya Mwingĩ, easya ũsũngĩo wake nĩ yĩĩ. Na ĩndĩ tũthi ngalĩkonĩ sya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Ndungwa easya ĩĩ, na ũngĩ akasya ĩĩ, nũndũ o namo nĩmalikĩlĩtwe nĩ silikalĩ. Na ĩndĩ asu nĩ amwe ma maũsũngĩo ala manengetwe kana methĩwa maitũmwa nĩ asyaĩĩsya maitũ. Nĩtwatũnga mũvea nũndũ wamo. Yu twamba kwosa ũthũmũo mũnini, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange kuma kũũya ngalĩkonĩ sya Kitui. Ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu enda mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekate Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa sivitalĩ mũnene wa Makĩndũ. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 7 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu wa matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi, na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ Vilingi wa Maũvoo. Ekali ma Kĩbwea Mũtomo kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya Ĩtheo nĩmaũũya mũno kumana na kwingĩva kwa syĩko sya kũkua mavu kwĩ eĩtu ma myaka katĩ wa 13 nginya 19. Mayasya syĩko ta ii ivatĩte eĩtu aingĩ aki ya kĩsomo ĩtina wamo kũlasimĩka kũtia sukulu. Yu nĩmakũlya atongoi ma silikalĩ nene na ĩla ya kaũndĩ kũlikĩlĩĩla kwa mĩtũkĩ na kwĩkĩa vinya ũsũvĩĩku wa syana nini kwa kũmanyĩthya ene nthĩ ũndũ maĩlĩte kũisũvĩa vamwe na kũtetheesya ila syakũnĩka nĩ syĩko ii na kũitũnga sukulu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ekali ma Kĩsaya na ĩla ĩ wodinĩ ya Mũtomo Kĩbwea, Kitui kya Ĩtheo nĩmaumaalũkya kĩĩo kyoo kumana na wingĩ wa eĩtu ma sukulu kũitava me sukulu, kĩndũ kĩla maweta ta kĩũmekĩa via mũnene wa kũaa ndoto sya kana ka kelĩtu na kwenda matambya ma mĩtũkĩ moswe kũtangĩĩa eĩtu ma sukulu kuma kĩsionĩ kĩĩ. Kũũ kwĩ na syana syĩ kũno sitũ sinatomangie na syĩvika vandũ syĩsyaa, na kana kasyaa kakĩĩtũka kakyona ko kaĩ na ũndũ katonya kwĩka. Kũu ethĩwa ve ũndũ ũtonya kũtwĩkĩa syana isu, ũtwĩkĩe. Maineena, amwaitũ aa nĩmaweta kana ve na vata wa atongoi kwosa eĩtu ala maminĩte kũitava na makatetheka na mayamina sukulu na kũmatũnga sukulu no kana mendeesye ndoto syoo sya kĩsomo. Iveti ino syene ino nĩsyo sitomethasya. Iveti ino, Kasalũ ũthi wĩsisye mũndũ wĩkala vakuvĩ naitũ nĩ kenda ũtũkĩlye. Nake mũtongoi wa aka vaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalũ, nĩwaweta kana ovisi wake nũkwĩthwa ũyosa eĩtu ala matethekie mataminĩte masomo moo na kũmatũnga sukulu no kana kwendeesya ndoto yoo ya kĩsomo. Ĩndĩ nĩwaneenea ũvoo wa twĩlĩtu kwĩtũka. Ĩla nalikile ovisinĩ, nĩneethĩiwe na project ya kwosa twĩlĩtu tũla twa drop out nũndũ wa kwĩtũka. In fact, twoosie ona amwaitũ me matwae na me na syana, na twamatũnga sukulu. Kũu nenda kwasya kana amwaitũ twende ũsisya eĩtu maitũ na tũũmanenge ũtao mekane na maũndũ amwe tũla tũtwaĩle ũsisya oyu ĩvinda ya kũsisya wĩkavika. Kasalũ endaa asyai namo kũsũvĩa na kũea kana ka kelĩtu na kĩthito kĩnene kekalike mũisyonĩ ta ũũ ke na ũkũũ mũnini. Lakini kwa vaati mũthũku meitũva, tafadhali tũmatũnge sukulu. Maitũva tũmatũnge kyaũ? Osa kana ku ĩĩ. Nĩtũkweleana? Na ĩla kũkua twatangaasa kana nĩtũkwosa syana sya mũthemba ũsu twĩtũnge sukulu. O na ila ndwae nĩ aũme, mũkamanenge mwanya masyoke sukulu. Ndoto yoo yaĩle ũthela nũndũ nĩwĩmekie ata? Tafadhali, tũkany'e syana sitũ. Tyo mũnewie kũya ũtumishi ũndũ kũnekiwe. Iwe wĩ vaa ũkua kana kaku nĩkakwatisye mwaki na kangĩ nĩkakwie. Ndũkua vandũ vu nĩvathũkae. Ũu tuangalie watoto wetu. Twĩkea vaitũ na tũkwekea Ngai. Nũndũ ve vaitũ na ve vaũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Syama kĩvathũkany'o sya kũthĩnĩkĩa mathĩna ma athũkũmi ma melinĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩsyekĩa saii ya wĩw'ano nĩ kana kũthũkũma me mũamba kũĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa kũsukumĩĩsya mawalyũku kwĩ athũkũmi asu o vamwe na kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla. Nĩmawetaa kana yu ngwatanĩo ĩno nĩkũvikĩĩa kũvingũa myanya kĩvathũkany'o ya mawĩa na kũkwatĩkana kwa mavalũa na maũvundĩsyo ala methĩĩtwe kwa mũno maisukumĩĩsya kwa kĩlungu kĩasa nĩ kana kwaĩlya mũvea wa Blue Economy. Angelina Muse nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala mekĩe saii ya wĩw'ano wa kũthũkũma me mũamba, makundi aa ma athũkũmi ma ũkanganĩ na melinĩ nĩmaweta kana walany'o ũũ nũvikĩe kũete ngwatanĩo na kũthũkũma me na kyeleelo kya kwaĩlya ũthũkũmi woo. Kwanza niseme, kile tumekuja kusign leo ni MOU, lakini ile MOU ambayo tumesign, muhimu zaidi ni ile nia ya kwa nini tumesign document ile. Hiyo siyo document tu, bali ni mwanzo wa safari yetu kama mabaharia, kuwa tunataka kutembea kama kitu kimoja, tuweze kurepresent mabaharia wetu, tuweze kutoa hoja zetu kwa serikali, tabu zote wanazopitia mabaharia, suluhisho sisi kama mabaharia tuko nayo, na tuko tayari kufanya na mtu yoyote kwenye serikali, serikali yenyewe kuu, serikali zetu za kaunti, kufanya nao kazi kuhakikisha kwamba baharia anakaa sawa kwa masuala ya kuwasomesha, kwa masuala ya mambo mengine yoyote ya welfare ambao mabaharia wetu wanapitia. Nĩmaweta kana kwa kĩlungu kĩasa nĩmethĩĩtwe mayĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna kĩvathũkany'o mevo ma kũlea kũĩvwa nesa kana kũthũkũma mate na contract na kũkosa mavalũa na maũvundĩsyo ala maĩlĩte. Na hii ni ndoto ambayo imekuwa ya muda mrefu, kwamba masuala ya mabaharia wa pwani yanatatuliwa kwa njia ambayo si ya umoja, kwa sababu mabaharia walikuwa wamegawanyika, hawako pamoja, na kila anayekwenda kuomba kitu kutoka kwa serikali ama vitengo vyote vya usaidizi wanaenda kwa njia ambayo ni ya kutengamana. So tunaamini kwamba sasa tumeanza mwanzo mpya kutoka kwa mambo ya policy na kuifanya katika practice, kwamba zile sheria zote zilizotungwa katika bunge letu basi zifanye kazi. Tunaamini kwamba zikifanya kazi, hawa mabaharia wote watapata ajira na watakuwa katika hali mzuri. Nĩmakũlya ene ianda kĩvathũkany'o mavikĩĩe kũmakwata mbau nĩ kana mavikĩĩe kũkĩlya na kwaĩlya mũvĩa wa maũndũ ma ũkanganĩ kana blue economy, mũvĩa ũla maũweta kana nĩwĩkwatasw'a vanene kauntinĩ sya kĩsoanĩ. Changamoto ambazo mabaharia wanapitia ni mshahara mdogo. Wengine mabaharia wanakwenda bila kuwa na mkataba na chama. Kwa hivyo tunaona mabaharia wengi wanadhulumika kwa upande mmoja ama mwingine. Lakini sasa kutokana na muungano huu wa hili kongamano, mimi naamini na baadhi ya viongozi waliokuja hapa watatusaidia tuone ya kwamba tumefika katika malengo yetu ya kuona kila baharia katika jamhuri yetu ya Kenya amepata ruzuku katika pesa ile ambayo itanunuliwa zile meli. Hatutaki ferries. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũndũ Angelina Muse nũndũ wa livoti ĩsu, na ĩndĩ nĩyo kũtwĩnĩa Vilingi wa Maũvoo wa Twaninye. Caroline Mweni wa Mũteti ivikĩte mwendonĩ wa saa 3:34. Ngalĩkonĩ ya Vilingi kwa nzĩa ya meko twethĩwa nake Sharon Ndinda, na yu tũũtia mokonĩ ma Susan Kavili atũnengeleelye ũkunĩkĩli wa nzeve. Tiwa nesa. Ĩĩ, na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katano kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 25. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 29.